Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan wa musalliyan wa ba'd. Omvera kulikonse kumene muli, timuyamika Allahu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Timpemphe Allahu tabaraka wa ta'ala, likafika tsiku la Kiyama atimvere chisoni kutikhululukira zochimwa ndi kutiyika mu gulu la ukondedwa wathu Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mulungu subhanahu wa ta'ala kuyankhula, bismillahi rrahmani rrahim: walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmaut walmalaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Sadaqa Allahu alazim. Tikukambirana nkhani yokhuzana ndi umoyo wa dziko lapansi, kunena kuti munthu akamwalira, imma aljannatu wa imma nnar. Munthu akamwalira, malo amene ukafikira alipo awiri wokha. Ngati ndi wachita mwayi, anali wokhulupirira mwa Allahu tabaraka wa taala, anali wogonjera malamulo a Mulungu subhanahu wa taala, ameneyo Allahu tabaraka wa taala wamukonzera janna, imene ndi malo amtendere, malo amene kulibe matenda, malo amene kulibe zilango, malo amene kulibe madandaulo, malo amene kulibe ma stress, ku janna ya Allahu tabaraka wa taala. Koma ngati iyeyo anali mmodzi mwa omunyozera Allahu subhanahu wa taala, anali mmodzi mwa anthu amwano pamaso pa Allahu tabaraka wa taala, anthu okula mtima, osamva ngakhale kuwakumbusa, sankalabada za Allahu tabaraka wa taala, basi Allahu subhanahu wa taala kumene uko wakonza jahannama, wakonza gahena, kuwakonzera anthu amene sakhulupirira Allahu tabaraka wa taala, kuwakonzera anthu amene ntchito yawo ndi kumunyoza Allahu subhanahu wa taala, kumutukwana Mulungu subhanahu wa taala. Ndiye taona kunena kuti pamene munthu wolungama wamwalira, Allahu subhanahu wa taala akamamwalira munthu uja amampasa nkhani zabwino kuti malo ake amene akafikire munthuyo ndi ku janna kapena kuti ku paradise. Mu aya imene tangowerenga ija, Allahu tabaraka wa taala kunena kuti walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati lmauti, ukadakhala kuti waona anthu amene ndi onyozera Allahu tabaraka wa taala, ukadakhala kuti waona anthu amene ndi osamvera kumumvera Allahu tabaraka wa taala, nthawi imene anthu amenewa ali mukuthatha ndi imfa, nthawi imene anthu amenewa atsala pang'ono kusiyana ndi umoyo wa dziko lino lapansi, walmalaikatu basitu aidihim, ndiponso angelo atatambatsula manja awo uku akuwauza anthuwa kunena kuti akhriju anfusakum, tatulusani miyoyo yanu, tatulusani mizimu yanu, mizimu yanu lero lino muichose mmatupimo, ichoke. Alyauma tujzauna adhaba alhuni, lero lino mupasidwa chilango chopangisa manyazi kwambiri, bima kuntum taquluna ala Llahi ghaira alhaqi, pamaboza amene munali kuyankhula kumuyankhulira Allahu tabaraka wa taala. Kuli anthu amayankhula maboza kumuyankhulira Allahu subhanahu wa taala. Kuli ena akunena kuti akuti Allahu tabaraka wa taala ali ndi mwana. Subhanallah, Allahu subhanahu wa taala sabereka. Kuli anthu ena amanena kuti iyayi, wakuti wakuti mayi wa Mulungu. Subhanallah, kulibe mayi amene akupanga qualify kukhala mayi wa Mulungu. Allahu subhanahu wa taala ndi mlengi wa china chilichonse. Allahu subhanahu wa taala adaliko yekha, chilichonse kulibe, chilichonse wachipezekesa yekha Allahu tabaraka wa taala. Mukuyankhula kwake akunena kuti lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu subhanahu wa taala sanabereke, sanaberekedwe. Allahu subhanahu wa taala alibe ofanana naye. Allahu subhanahu wa taala alibe othandizana naye zintchito, kuti akafuna kupanga china chake amafuna kupanga kaye mashura, amafuna kaye kukambirana ndi wina wake kuti zauyu tipange naye bwanji. Allah sapanga mashura, Allah sakambirana ndi wina aliyense, iye amapanga zake. Ndiye pachifukwa cha maboza amene anthu amayankhula, kumachita kuti akuzindikira kuti amene akuyankhulawo ndi maboza, ena amangoyankhulira mchimbulimbuli. Alyauma tujzauna adhaba alhuni, lero lino mulangidwa chilango chopangisa manyazi kwambiri. Pamenepo ndiye kuti munthu akusiyana ndi dziko lapansi. Angelo abwera tsopano, malakul mauti, Allah anampasa asilikali amene amayenda naye kukamugwira munthu amene akumwalira, asaphuluphutepuluphute, asathawethawe, agwidwe bwinobwino, asayankhuleyankhule. Alyauma tujzauna adhaba alhun, lero lino mulangidwa chilango chopangisa manyazi. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, pa zimene mmayankhula zokhuzana Allahu subhanahu wa ta'ala zomwe sizinali zoona ayi. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, komanso munali anthu amene mmati mukauzidwa za Allahu subhanahu wa ta'ala munali anthu ozikweza kwambiri, matama ndi mwano kumpangira munthu amene akukulangizani za Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ameneyo munthu amene ndi kafiri, anthu ameneyo ndi munthu amene ndi okanira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Nthawi imene iyeyo kwangosala pang'ono kuti asiyane ndi dziko lapansi, angelo aja amabwera, malakul mauti uja. Musaiwale kuti ngelo ochosa moyo ndi malakul mauti. Allahu subhanahu wa ta'ala kuti qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, awuze anthu kunena kuti yatawaffakum malakul mauti, azachosa miyoyo yanu ngelo dzina lake malakul mauti alladhi wukila bikum, amene Allahu subhanahu wa ta'ala adampasa udindo ochosa miyoyo yanu. Ngelo ameneyo akabwera, chifukwa chake Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amalangiza maswahaba, amalangiza umma wake kunena kuti akthiru dhikra hadhimi ladhati, muchulukise kukumbukira chija chimene chimabwera kudula zokoma za dziko lapansi. Unali ndi bambo wako, basi malakul mauti amabwera ndikuyika imfa pamenepo, bambo wako apita, kukhala iweyo wamasiye. Unali wokwatiwa, malakul mauti akubwera ndikumnyamula mwamuna wako kapena mkazi wako, kusala wekha, banja palibe pamenepo. Unali ndi ana, malakul mauti akubwera kuchosa ana, kukusiya wopanda ana. Tichulukise kuikumbukira imfa, chifukwa tikamayikumbukira imfa mitima yathu imafewa. Mitima yathu ikafewa tizachulukisa kumkumbukira Allahu tabaraka wa taala, kufikiranso nthawi ile imene tikhale tikukumbusana nkhani yokhuzana ndi dziko lapansi. Timpemphe Allahu tabaraka wa taala akulipireni zabwino. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.